trapear el piso. Pobre de ti si lo ensucias. Lo que no sabe mi mamá es que soy un Saiyajin. Vámonos de fiesta, Factory. Pero llevamos. Cagaste. Larín, ya me voy para el mercado y cuidas a tu hermanito. Está bien, mamá. Teta, teta. Teta. Vaya, te voy a acostar en la camita. Yeah. ¡Ay, no! ¡Está llorando! Quizás tiene hambre. ¡Toma la pachita! ¡Dios mío! ¡Mataron a Kenny! ¡Hijos de p! ¡No voy a vomitar! ¡Lo que faltaba! ¡Ay, no! ¡Uy! ¡No me digas que te cagaste! ¡Ni modo, te voy a cambiar! ¡Ni modo, ya lo inicié, tengo que terminarlo! ¡El ejército de Bolivia! ¿Dónde guarda el agua mi mamá cuando se le va? Soy un perrito mágico y le voy a cumplir un deseo a cada uno. ¡Comienzo yo! Yo quiero ser deseada por muchos hombres. ¡Ey! Yo no te pedí que querías ser una cerveza. Pero igual, eso es lo que muchos hombres desean. Yo deseo ser blanco y tocar muchos culos. ¡Ey! Esto no fue lo que te pedí. Pero igual, con eso vas a tocar muchos culos. Ya vine, amor. Yo sabía que me era infiel. Yo sabía que mi mujer me era infiel. Y ninguno de ustedes dos me va a ver la cara de estúpido. ¡Peor vos, basura inmunda! Y no creas que porque se me quebró eso es todo. Papá, ¿no has visto a mi abuelo? ¿A tu abuelo? Sí, es que hace una hora que estamos jugando las escondidas y no lo encuentro. Va a poner su boca en la parte donde la culebra mordió a su amigo. Va a chupar el veneno y lo va a escupir afuera. De esa Hey, Larín, vení, ve lo que está aquí adentro de la botella. Quiero ver. ¡Llegué! ¡Y hoy como mamá Broly! No me alcancé a terminar mi pollo, lo voy a guardar en el microondas. Pilito. Me voy a comer mi pieza de pollo. ¿Y quién se comió mi pieza de pollo? ¡Alfredo! ¿Qué pasó, hermanito? ¡Vos te comiste mi pieza de pollo, verdad! ¡Dios mío, mataron a Kenny! ¡Hijos de ¡Qué rico pollo! ¡Delicioso! ¡Vos te comiste mi pollo! ¡No, idiota! ¡Es el ejército de Bolivia! ¿Sí? ¿Por qué? Niños, para mañana quiero que me traigan una maqueta de la escuela. Al día siguiente. Hoy me voy a sacar un 10 en esta materia. ¡Me caí! ¡Ay, no! ¡Mi maqueta! Hoy se la voy a enseñar. Yeah. ¿De verdad? Sí, mírela. ¡Qué chiquita, vecino! No. Ni modo, ya no creció. Yo recuerdo que era más peluda. No. Oh, usted vio mal la última vez. La puedo tocar. Si usted quiere. ¿Qué está pasando aquí, amor? ¿Qué pasó? Amor. Hola, vecina. Ah, perdón, mi amor. Hermano, me partí la palta. Eso no es una palta, eso es un aguacate. No, esto se llama palta. ¿Qué es un aguacate? Se llama palta, te estoy diciendo. Pero no era motivo para que me dieras una cachetada. Además, eso es un aguacate. ¡Palta! ¡Ah! ¿Con que jugando a tirarnos cosas estamos? ¡Y eso es un aguacate! ¡Ah! ¡Dios mío, mataron a Kenny! ¡Hijos de hermanito! Papá, ¿y mi pajarito cuánto pesa? No sé, hijo, a lo mucho 50 gramos. Ah, ¿y el tuyo cuánto pesa, papá? ¿Eh? Ese pesa 2 toneladas porque anoche ni levantarlo podía. ¿Eh?
Hoy es el día que nos divorciamos. Esto se acabó. Vamos a hacer repartición de bienes. Yo me voy a llevar lo mío y vos te vas a llevar lo tuyo. Llévate todo lo que se te dé la gana. No, lo que me dé la gana no. Lo que es mío es mío. Esta casa me la llevo porque es mía. El carro me lo llevo porque es mío. La casa de playa me la llevo porque es mía. Y los niños... No, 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 con los niños no te metas. ¿Y por qué? Porque ninguno es tuyo. Que todo nos salga bien, pero adiós, abuelo. Al día siguiente. No entiendo cómo mi hijo pudo predecir la muerte de su abuelo. Que siempre nos vaya bien, pero adiós, abuela. Al día siguiente. ¿Y cómo mi hijo ha podido predecir la muerte de sus dos abuelos? ¡Que todo nos salga bien siempre, pero adiós, papá! Mi hijo pudo predecir la muerte de sus abuelos y hoy dijo que me toca a mí. Hoy no voy a ir a trabajar, mejor me voy a ir a tomar. Mucho, mucho más tarde. ¡Ya vine, amor! ¡Qué bonito! Vos todo el día borracho y tu primo que falleció. Hace rato me picó un mosquito y el culero me... ¡Me picó una tarántula! ¡Mamá, me mordió una tarántula! ¡Vámonos de fiesta, Factory! ¡Papá, me siento mal! ¡Guasa! ¡Me picó una tarántula! ¡Siento calentura! ¡Mamá, me estoy sintiendo mal! ¿Qué hago? ¡Papá! ¡Ay! ¡La familia Simpson versus... ¡Nadie me escucha! Yo sé que tu padre... Amor, ¿y qué le pasó a Larín? Yeah, yo soy Alexander y voy a cantar... ¡Mi hijo! Cuando te golpeas en frente de tu novia. Hace rato me picó un mosquito y el culero me... ¡Ay, me... caí! ¡Me duele de... La vida no tiene color, todo lo veo... ¡Demasiado! Me... Vámonos de fiesta, Factory. Duele mucho, es insoportable el dolor. Amor, ¿qué te pasó? Amor, te lastimaste el pie. No, amor. Yo sé que tu padre... Amor, no me duele nada. ¿Seguro que no te duele? No, amor, aquí somos machos, no me duele nada. Yeah, yo soy Alexander y voy a cantar. Amor, pero el número de la mujer que me encontraste en el teléfono es el de mi tía. Eso a mí no importa, yo estoy brava. Amor, pero esto no va a aguantar. Eso a mí no me importa, esa es su mitad y esta es mi mitad. Para que en la noche no me esté chingando. A comer. Hace rato me picó un mosquito y el culero me agarró. ¿Qué le pasa a la ¿Y qué le pasó? Yo sé que tu padre... ¿Y yo qué voy a saber? Desde que probó la comida le agarró feo. A ver qué le echó usted en la comida. Yo no le he echado nada. Tranquilo, no... Vámonos de fiesta, Factory. No pasa nada, no se preocupen. Es que aquí dice, agítese bien antes de usar. La vida no... ¡Mamá, llegó el recibo de la luz! Quiero ver, hijo, cuánto nos salió. ¿Y mis lentes dónde están? ¿Dónde están? De seguro vos los has agarrado, ¿verdad, Larín? No, mamá, no he sido yo. Ah, pues si no fuiste vos, ha de haber sido Alfredo. No he sido yo. Ah, pues la Judy fue la que agarró mis lentes. No, mamá, yo tampoco he sido. Ah, pues Juan nos agarró de seguro. No, mamá, no he sido yo. No me digan nada que saber dónde han dejado mis lentes ustedes. ¿Qué? Mamá, si los lentes los tenés en la cabeza. Vibra. Oh, mi me... Ah, sí. Pero igual, ustedes todos me agarran donde yo lo dejo. $100. We're waiting every night.
night to finally roam and invite newcomers to play with us. Many years we've been all alone.